Ah, mama maraba. Golla. Wa aku zin ya pam. Na zo jin mun ku bala o. Chira ku yi mo tu. Nyani ku ji na yela lula su. Nabi, aja bes. Zo da ba abin yama bo. Nabi kan ku sa an ka tin go. Ai, mun sun tan ku sab na mama kwalan bu na jara. Ai wa, Mr. Razak bukatu. Ah, to. Mr. Razak yin nan da ku sa'i. Ba ni ba na ku sa'i. No, pupo man no la confuse. Ai, an ku sa'i la wula. Mr. Razak ma mu ne ni kuma. Several times kama mini o ʒindi ka nyɛ ŋuni paai ma na yiŋ ba. Kama di o ni diri fiila shɛli kama zaŋ kpa polo. Naa bi tɛhi ni kama di a ba ma o ni tɛhiri tɛhi shɛli maa din tooi niŋ ya maa. Amaa man kuli lihirila shikuru ti ni daa beni a ni daa niŋdi o shɛm amaa still ka o na dola. Ninvuɣ maŋli m-bala a ni yɛli o ni zuɣu a niriba maa ban a ba ŋun ni gbubi shɛli maa din maa di doli kaman bɛ pun mali zab kɔro zuɣu n sani zaa kum ni maa. Ninvuɣ maŋli n-kuli nyɛ o, bɛ ni kuli bo o ni doo be shɛm laa ka o be. Din ʒiya ŋɔ yi daa kurila liɣiri n-niŋdi ti ni di ti gba zaa ti leei dahi shɛli niriba. Ka wula ka n ti yɛn bo n gba yuri na ka yi zaɣisi ni yi ku saɣi? Di zuɣu ma ŋuna bɛ ni be n-niŋdi binshɛɣu kam maa ka n kuli shini ka yuun ba Naawuni zuɣu rahima, Naawuni zuɣu bɛ yi bi saɣi ti mini Mr. Razak ni kum maa. Ah, a ni yɛli shɛm maa ŋɔ di bi niŋ, nyɛvili yihibu dini maa di bi niŋ. N ku bi paarila soli Naawuni ni zani ti nyaaŋa binshɛɣu kam ni niŋ ti ti. A bɛ ti ka n tumla bia dundɔŋ maa ni ka bi ti yɛli ni na bɛ gari ŋɔ ka yɛli ni n kana ti ni ka wula. Binshɛɣu din muɣisi ma pam nyɛla m ba daa yɛli ma ni o ni yu ma nti paai shɛm maa, binshɛɣu kam ka n yi m-bɔra, o nyɛla ninvuɣ so ŋun yɛn lan ti ma. Ka ti zaɣisiri m mini a biɛhigu maa di niŋ ma muɣisigu pam ni tɛha, ka n dol o hali ka o ti yɛli ma a biɛli ni daa niŋ m biɛli shɛm ni di zuɣu ka o je ni n kpe yi yiŋ maa ni, dama din bi zaɣ titali n-nyɛ ya. Ka lala bini maa muɣisi ma pam, dama m bi mi a mi wula yurilim ka a gba yuri ma, n ku tooi baŋ. Din kpɛhi di muɣisi ma hali ka n kana ti ʒe kpɛŋ ŋɔ. Shakira nyɛla bia o Naawuni zuɣu n Duuma Naawuni ŋun kuli lo binshɛɣu ni di niŋ shee ka di niŋ. Lala zuɣu n-chɛ ka o lan chɛ ka m mini a lan nyɛ taba. n bɔri taba ŋɔ maa. Baŋ ni ka yiŋɔ ka ti nya taba a gba bɛ o hali shikuru ha ka ti nya taba ka ti suhuri gbaai taba maa. Amaa m ma shikuru maa bee daa n zooya pam ka bɔ n-che ka di ti kuli nyɛla yini kaman so gbaai. Ɛɛh ɛɛh di ni che ka m ba piri daa chaŋ ti yɛli m ba ka m ba o suhu kuli yiɣisimi. Di zuɣu m ba piri n-daa kana ni o ti bɔhi a tima maa anabi ka a baaba o suhu ti yiɣisi shɛm maa. To di zuɣu di bi yaɣi n dama Naawuni m-bɔri ni o zaŋ naŋgban yiŋga n-zaŋ niŋ bɛ niriba ayi maa sunsuuni maa. Di zuɣu m bɔri ni n yɛl a mi ka a shɔya kaman mani, man Razak insha Allah ni ni zaŋla nyɛvili pa talima ka naŋgban yiŋga kana bɛ niriba ayi maa sunsuuni. Naawuni gaafara ni niŋ li. Di zuɣu pahim suɣilo amiliya maa nyɛla dinya. Pahim suɣilo ka ka dee ka n suhuri Naawuni sɔŋ ma Naawuni gaafara din lo. Di zuɣu di yuuni binshɛɣu din daa kana ti bia maa sunsuuni maa binshɛɣu din daa kana ti bia maa sunsuuni maa bɛ suhuri daa nyɛla di ko ka min mina ka di gba zaa suhuri nyɛ different. To di zuɣu n bɔri ni n yɛla ka man Naawuni gaafara n nyɛla bi bɔra n naan ku waste time. Zimbo, a dembi kana Alhaji Siba. N jɛla o n bi bɔri ni Alhaji Siba kana yili ŋɔ ka a lahi bɔri o n diɛmba. Bɔ bɔri yili ŋɔ? Bɔ bɔri yili ŋɔ hali ka a ti booni o n diɛmba? Nyini maŋmaŋ gba mi o ni tum ma biɛrim shɛli ka o ti lan kana ti bɔri m bini ka kana ka n yi ka n kpɛna ka a booni o ni n diɛm. M ma wula ka a yɛn booni o ni n diɛmba? M ma gba lee di puuni a ni booni o n diɛmba maa a kuri maa zuɣu a yiɣisi ni zuɣu biɛrim maa ma pam o kana Naawuni zuɣu ka n ka yili ŋɔ biɛrim maa ma pam maa. Alahiziba ŋɔ ka n kpɛna a yili ŋɔ. Nyama Zumbo, din chɛ ka n yɛra maa, Dagbaŋ kpamba n-yɛli ni a yi a kpe ni nyɛ bia fom kɔha ka nyin bi maagi a maŋa ka yɛn naan nya n-labisi ti o, a ti yɛn nyɛla bimaŋa. Amaa di di tam ka di tam kaman a daa yiri Shakira ni a di mi a nyɛvili shee, a naan yi kpuɣi ka o nya biɛhisuŋ shee. Ka wula ka o ti nya biɛhisuŋ shee ka zaŋ na ka a bi bɔri li ka bɔri ni a yiɣisi li? Di zuɣu a ni daa ku pɔri shɛli maa ka bi chɛ ka bia maa ka bi chɛ ka bia maa pɔri maa ka bia maa wum pɔri maa nyaɣisi ka bɔri ni a yiɣisi pɔri maa, baŋmi ni a ni nya yɛl shɛli din ku viɛla. Di zuɣu ma maa ma. Ma ma o ma ma ka man yɛn yɛla yurilim shɛli Naawuni ni chaŋ zaŋ ti m bia maa. Bia maa yu o pam, n yu o ti paai luɣ shɛli polo Naawuni yi di naan niŋ ma yiko ka n shiri zaŋ n nyɛvili ti o. To amaa m lihirila o yɛn kuli yili shɛli maa, n dim yiŋ m-bala, m bia maa ni kuli nimaani, o nyɛvili ni kpali nimaani. Bari n daa pun di Hadija nyɛvili m bi yurisi m-bala, so bi ʒila n-kuli yili maa ni kɔbiti kuri ba m-bari ku niŋ. Nyama Zimbo, n bɔri ni n yɛli n yu Shakira pam n-gari. Pun Naawuni zuɣu m baba, a nya m paɣa yɛtɔɣa maa, Naawuni zuɣu ninkurilim yɛtɔɣa m-bala maa, di saɣi ninkurilim ka ŋun mali a pun Naawuni di ku saɣili nyɛla di ku saɣili m. من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم To n tiɛha ti ni ʒini ʒi shɛli ŋɔ di bi sɔɣi sokam zaa ŋun be kpe. To ti kamina ni ti ti niŋ adiini zalikpana puuni zaɣ yinga. Dini n-laɣim ti kpe dini nya amiliya ka ti yɛn lo. Abdulrazak mini Shakira daamiliya n-tahi ti na kpe. To Ango Babia. Nyama. Afa ka a yuli booni bo? N yuli Alhaji Siba. To ka amiliya Babia? To n nyama. Amiliya ba ka a yuli booni bo? N yuli Alhaji Zimbo. To Alhaji Zimbo, Alhaji Siba n-tim ti ninvuɣ gbaliŋ zaa ban ʒi kpe ŋɔ ni ti kana ti suhi a ka a zaŋ a bia Shakira ti o ka o ti o bia Abdirazaku ka bɛ niŋ Naawuni fali liri Anabi Sunna. A tiya? Mm, n tiya. Alhaji Siba, Alhaji Zimbo ni o tia, a deeya? N deeya. Alhaji Zimbo, Alhaji Siba n-tim ti na ni ti kana ti suhi a ka a zaŋ a bia Shakira ti o ka o ti o bia Abdirazaku ka bɛ niŋ Naawuni falihira Anabi Sunna. A tiya? N tiya. Alhaji Siba, Alhaji Zimbo ni o tia, a deeya? N deeya. Alhaji Siba, ka shɛhira la nyɛ ŋuni? Afa Sulo kɔŋ ŋun nyɛ shɛhira. To, Alhaji Zimbo, a mi shɛhira la nyɛ ŋuni? To, n shɛhira la nyɛ Afa Fisha. Alhaji Zimbo, sadaki daa yoya. Di daa yo, a lan nyɛ sadaki. Daa bi yo. Zuŋɔ ka sadaki maa ni. Alhaji Siba, ka amiliya ŋɔ ka i chaai ti lo ŋɔ, amiliya gbingbiŋ. A sadaki bi lo ka ti yo ka ti lɔri amiliya. Bɔ amiliya ka ti lɔri ŋɔ? A ni bo ŋɔ maa ŋɔ bi yɛli ŋɔ daa yɛli ni zuŋɔ ka di yɛn yo. Ni zuŋɔ ka o yɛn wuhi a sadaachi maa ni nyɛ shɛli, o bi wuhi ma, ka wula ka n yɛn niŋ? Tɔ! Din bi yaɣi, di na n-tooi yo, a sadaachi maa na n-tooi yo. N-ti Alhaji Zimbo, a ni wuhi a sadaachi maa din nyɛ shɛm, ya so ka ti yo a ka bɛ yo a sadaachi maa ka ti tuɣi hutuba, dama ti na bi niŋ hutuba, ka ti tuɣi hutuba. N tɛha ka yɛlli kam zaa lee nya dooshee. Asitarachi maa nyɛla 100 million, 50 acres, n yɛra polo pihinu. Di ni yo ka di yo ka amiliya maa di mi ku yo, amiliya maa pala binshɛɣu din yɛn yo. M balima, o yɛlima ni n yom miliyon kɔbiga ni eka pihinu bebo. To eka maa ŋuna m-be m-booi di zaɣ gaŋa. Amaa siidi miliyon pihinu ka n yɛn suhi ni to siidi miliyon pihinu laɣipiɛliga. N ku deei mani Alhaji Zimbo m-pala ninvuɣ so ŋun yɛn tum yi tɔri ka lahi ŋmaligiri yɛlli. Asarachi maa kuba jɛnjɛndi bɛ nyaɣigiri di puuni. Yi ku yo kaman yiɣisi yi ba ni ka liɣiri din yɛn yo, yi chɛya kaman yiɣisi yi. So, Zima, Zima, paɣa so. Alhaji Siba, n tiɛha di ŋmanila suhuri bɔri yiɣisibu. Di zuɣu yaa, a ni yulila di nini, wula ka a nya? Ka yaa nyɛ ti zuɣu miligi ya. M balimam, n tuzo teerima ni ka yaa dini nyɛ tuzo gbiligi ya ka miligi. Dinzuɣu hali a sadaachi maa yi di nyɛla miliyon kɔbisiyi n-yɛrila 200 million, mani Alhaji Siiba n-di nyɛla ŋun yɛn yoli ka m paɣa n-chaŋ kuliga. Allahu Akbar. Di ti ku be ka 100 million. Dinzuɣu m balima zaŋ tuɣi. Auzu billahi mina shaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Shagra, zama ni pa Na mi tam tu sukam ka na bɛ ma laa zuu maa ŋɔ. Lo maa fo sim shɛba maa. Ni yɛli shɛm maa yi ti binshɛɣu kam zaa ti na ku diri wali shɛŋa maa a nyɔ tibili tibi yɛli ni ka a ma shɛli gira n goya o naawuni ka sa ka so a ku yuli o maa vi maa eh dan ku tiɛla school tin da bɛ school ka n ku dola n ku dola n ku dola ni ka ku toma luhi ma din bala na ku toma luhi ŋɔ ka na som duma naawuni zuɣu a nyɛ ŋɔ som duma na a nyɛ bɛ a shee duma na ku mi binshɛɣu din be di nyaaŋa ma pumpɔŋɔ ti leela husband and wife bɛ wula A gba mi na yɛn nyɛ a daliri bini ŋuna doole shee a di wahala a di ku nyɛli jɛlimam lala bee ka lala ɛhɛ di zuɣu man gba yuli ni daa niŋdi a shɛm maa fi Hey, for a God kai ama wuma na bi tu ninsal kam zaa ka suhu bari ka a nyɛ lala bini maa. Nabi di tu ni a suhu yu bini ka a si nya lala bini ŋɔ maa. N ku ŋma ʒiɛli, man gba ni bɛ ti kpɛri na n suhupiɛlli maa di ŋmanila bɛ ti ma la salima. Nabi afa ka n yu ni dakolimiya yɛlli be di puuni. Nabi yɛlli be di puuni. Abba ka a yu di puuni shɛm. Mani ka lee yaa yɛlli be di puuni maa di zuɣu dakoli kam kpaŋ o maŋ ka o niŋ. Asadachi maa di nyɛla 100 million 50 plus 50 plus 100 million 50 plus 100 million 50 plus. Ya alaafee. Alaafee, alaafee. Naawuni zuɣu ka n yɛra maa, zuŋɔ dabisili ŋɔ, Shakira o ni kul o ba yiŋ. O ni gbe yuŋ dahin yini shɛli maa, ti ni yɔri zuɣu. Hey! Habibi yɛtɔɣa m-bala. Abdulrazaku! Abdulrazaku maa bɛ a? Naam, baba n-nyɛ ma. Yimna. Isma, Isma. Abdulrazaku, bɔri ni m bɔhi. A boli n-nyɛ ma? Baba m ba n-nyɛ a. A ba n-nyɛ ma. Kaman wula a ba n-nyɛ ma? Ba m ba n-nyɛ a ka mi ka a nyɛla m ba dɔɣiro n-nyɛ a. A nyɛla ba so ni mali ŋmɛri nyɔɣu dama nyini n-yuli ma ka n chaŋ shikuru, n chaŋ shikuru maa hali nti naai ka lahi ti ma pini ka di nyɛla lala pini maa ban maŋmaŋ bɛ mi gba ni yɛn zaŋ niŋ shɛm domin a niŋdi Shakira amiliya ti ma Naawuni zuɣu ka maŋmaŋ yuli ka di nyɛla pini n-nyɛli ka a zaŋ li ti ma ka m paɣi Naawuni pam di zuɣu. Daɣila a yi yi samban ni nti kpihi salima bee nti ʒi salima ka di kul nyɛlisira n-nyɛ piɣipiɣi n-zaŋ na ka di ti piri man a ba ŋɔ kukoli ni ni di ku, a ni chɛ ka di ku ma? Naawuni gum ti, Naawuni ko n-villi mi lobu ka tiŋa. Lala. Ka daɣila a ni nya buɣim ka di doya ka a piili na ni a ti niŋ ni. M bi tɛhi ni ni nya buɣim ka piili na ti niŋ. A ti Naawuni yɛda. Naawuni gafara. Oi, baba! A pobo. M po Naawuni. To chaŋ kana. To pom Kur'aani ŋɔ Duuma kadama a ni yɛli yɛtɔɣ shɛŋa maa zaaha yɛlimaŋli n-nyɛ li. Deema! M ba m po Kur'aani ŋɔ Duuma kaman n ni yɛli yɛtɔɣ shɛŋa maa zaasa yɛlimaŋli n-nyɛ li. To zuŋɔ dabisili ŋɔ m bɔri ni a chɛ ka Shakira ka o lab o ba yiŋ. Nyama Shakira Yisma man mina ka yɛtɔɣ shɛli a ba kɔhimi ti ma hey nyini foma noli o mi ni kɔha ti ti yuŋ dahin yili shɛli a ni gbe yili ŋɔ maa ti yɛn yɔrila di yɔri ka a zaŋ chaŋ ti tooi ka zaŋ poli ti ma gbana maa n zaŋ pahi ka a zaŋ mali chaŋ ti ti a ba ŋun ka fara mala ŋuni gbiri ka bi neeri o 100 million zuɣu mana alahaji shiba naawuni gafara n ku gbi ka bi neema 200 million zuɣu a ba o na mi luhina n yab doo ka n tam ŋun ti yɛn ma a jana Jema demi liɣiri maa ma liɣiri maa ka a ba bɔri hali n nyɛli jema yɛlimo Nima, m bɔri ni n yɛli ya, yi ni deei nini pali chaakira yi kum yo, kum yo, n tin ya soli, n tin ya soli kum yo. Dinzuɣu yom ka yi bo shee. Ŋmaligimiya, bɔ n-ʒeya kula, ŋmaligimiya. Ni di laɣim. zaŋ dahi yinga maa ni di laɣiri mi yili maa gbana m-bala ni a zaŋ ma. Alhaji Siba, ŋɔ ka a labisi ti ma. A ŋma ʒiri. Ka daa bɔri ni a yi naan dihi ma la. Alhaji Siba ti tu ni chaŋ ti paagi o n chɛ ka o ba ni o ku bɔi o ku tooi dihi ma ni Alhaji Zimbo m bo Naawuni zuŋɔ ni lɛbi bin yili maa pili ma ni Alhaji Zimbo ni ku zaa n yihi ba dunia yaangi zuɣu. Hey! Jakɔhi! Bia maa ni kana ti yɛli yɛtɔɣa maa, amaa rami n-zaŋ suhudoo ti zaŋ suhuyiɣisili n-chaŋ nti nya pɔi ka naan ku niŋ a yɛn niŋ binshɛɣu. Amaa bia ŋɔ kana ti yɛli a mi bi wum a iin Alhaji Siiba noli ni ka yi kpuɣi bɛ suhu ŋɔ ni chaŋ nti niŋ bo. Di zuɣu sɔŋ maa suhu tiŋa, a wumya ka o sɔŋ maa suhu tiŋa n-chaŋ ni suhudoo nti guh o n-wum ka naan tum a yɛn tum shɛm. Alhaji Siba a yanim daanda ʒee yuhi yana tuma azali Naawuni gaafara diri tumdi ma ni tumda ka a labisira amaa ka yi tumdi ni ma labisira a ni tum tumdi shɛli maa Naawuni gaafara di nyaŋ a yaa di tu ni chɛ ka a baŋdi kaman tam shɛli kam Naawuni zuɣu man yaanima ti dundoli ŋɔ di kari a dundoli maa dun chaŋ ti lɛbi bi yim maa poli Hey Joe! Dɛma dɛma dɛm maa piɛm bihi niŋ ba ka chaŋ ti loro a yi ba mi nyini dɔɣi maa nyin piɛm bihi niŋ ba ka chaŋ ti loro ŋula n bi yɛra ka a zaɣisi n yɛra ka a zaɣisi piɛm bihi niŋ ba ka chaŋ ti loro. Dɛma dɛm piɛm niŋ ba ka chaŋ ti loro. Salma, bɔ ka a bɔra? Alhaji Siba n kamina ni n ti baŋ daliri shɛli din n kulisi n bi Shakira la yɛli a karim bi Shakira kulisa din chaŋ n kana ni n ti baŋ. O ni kuna o bi yɛla. Yo n kuna o bi yɛla. Maa kumdila liɣiri zuɣu ka n bɔri ni n wuhi a ka a baŋ ni man alahichi siiba minista man bi gbiri ka bi neeri ma 200,000 zuɣu ti ku be ka 100,000 hali a bɔri 1,000 acres of polo ni taali mani ni tooi niŋ lala n zuɣu ka n baŋ so Yaa kuhi la yuŋ yini zaŋ ti ti yuŋ yin shɛli o ni kpɛm bia Razak sani maa, di zuɣu ka ti yo maa. A bi yɛli ni 1 million, a bi yɛli ni 1 million bee 100 million din ku nyɛli. Di zuɣu ka n zaŋ ti o yo zaŋ ti ta ka baŋ sa nyin zimbo ka a baŋ Naawuni zuɣu yɛn man ku kpɛna a yiŋ ti n suhu m ba ku kpɛna a yiŋ ti suhu kom nyu. Yaa wumya bɛ o man baa yɛn baa m baa o ku kpɛna a yiŋ ti suhu kom nyu. Di ti ku be ka m bia o kpɛna a yiŋ ni o ti bo binshɛɣu. Mm, Alhaji Siba, ma ni kana ŋɔ maa yaa, maligi zuɣu ka n kana maa. To amaa a yɛrimi wuhiri ma ka di ŋmanila kamani liɣiri ka n daa bɔri ni n zaŋ bia maa kɔhi deei. Ka m baŋsiri a zuŋɔ m ma zuɣu. Kaman n daa zaŋ bia maa tir a maa. Di zuɣu m ma ni yɛli ma hal ka n ti saɣi ka zaŋ bia maa ti a maa, di di bi tu ni a zaŋ n ŋɔ samli ni a yo ti. Di tu ni a lihi a musulinsi zuɣu, dama musulimi n-nyɛ a. A musulinsi wuhi a ni a tum n ŋɔ maa. A ni tum shɛm maa, a musulinsi di saɣi ti a lala. Vihim a maŋa ka naan tum lala tuma maa. Zimbo, Nyama, N ni daa kana ka a kana, n daa yɛl a ma. Naa yi kana ŋun yɛla ni a dam tia din gara, di zuɣu a zuɣu ni jimsi. Mira, lihimi a zuɣu ni viɛnyɛla. N daa lan baŋ so ka o baŋ ni mani m-pala ninvuɣ so bɛn mɔra. Paɣa ŋun lihiri ma ka saambu gindi o. Alhaji Siba, man ni di kana a yili ŋɔ maa, n ti mila ninvuɣ so ŋun bɔri maligu, to amaa a yi ti jɛm maligu, n yɛn yɛl a mi Dagbaŋ kpamba ŋmɛri bi ŋahili. Ni ŋɔ biɛɣu yi ʒi tooni, to amaa o mi o nyaaŋa. Man tuun kura ni ka a lan maa. Ka lan bɔri ni n yɛl a ni a baŋ ya. Naawuni zuɣu tuŋgi yi nyuri ʒim ti yaɣi, ti wɔbigu ŋun o chɛ wɔbigu ʒim yuli ni mali shɛli tira. Zimbo sani maa. Zimbo, a tuma n-yi bala, a tuun kura n-yi bala bee a tuun pala yi bala? Man nuu kani. Man baŋsiri a mi ka a baŋ ni di nyɛla a tuun kura n-yi bala bee a tuun pala m-bala. Di bi kpɛrina man yili ŋɔ. Di ku tooi kpɛna man yili ŋɔ. Dagbaŋ kpamba n-lan yɛra ni a yi so gumdi, a bi yaɣiri buɣim. Din beni m-bala. A wum yɛtɔɣa yoli ka a yɛn kpɛra ma yiŋ dundɔŋ ni chaŋ chimchim kpɛra ma yiŋ dundɔŋ ni ni a ti tuma ka chaŋ n ku tuma yoli ka chaŋ mani alahichi siiba n yi chɛli ti a n yab zaka gbuɣili o ni doli tiŋ ka gbaai ma. Hoi. N ŋɔ maa zaa ti polo n bala to polo ŋɔ maa mi n baaba kaman a ni yɛn ni ʒiya ŋɔ mani n nyɛ n baaba bia yurigu di zuɣu man yɛn kɔhi polo ŋɔ ti a ku chɛ a suhu ʒiya polo shɛli din be kpe ŋɔ maa zaa Ko kpuɣi ŋɔ maa zaa. Zaa a nyɛ Yini n suli. yili ŋɔ gba ti polo ŋɔ maa dadali ŋɔ ka ti daa na yoli kɔhili ti afa so. To shɛhira gari pɔri. A nyɛ pila ŋɔ maa kpe zaŋ chaŋ ŋɔ ha maa hali duri duri anii din tooi me. Lala. N ŋun ku bɔri ni n ku mɛli la yili titali. A mi bɛ ni booni shɛli ni self container la, din ka m bɔri ni n me. Ai! To self container a ni tooi me a kaman a yi mali family a ni tooi me a mini a paɣa yi biɛhigu shee ka me ŋɔ ha maa mi n-ti di. Family, family. Dakoli. Ni wula? N tiɛha tam kam yi ŋuna bɔni ka yi ni daŋ ŋɔ maa yi bɔri fitiina shɛm maa kuli ni kpɛŋ ŋɔ zaa yi polo maa yi polo maa di bi kana ti paai kpɛna bee ka lala tinim polo n nyɛ kpɛ zaa ha ka ti lahi zaŋ sona ti lahi kɔhiri polo maa tiri ba ni wula nyaba kpɛŋ ŋɔ zaa ti niŋla di gbana hali di bela ti faali nim puuni bee ka lala ka a lan zaŋ sona ni a ti kɔhi ti o bɔ ni ka yi niŋ ku bɔri ni yi yiɣisiri fitiina shɛm maa. Wunna, a nya polo ŋɔ maa, bɔhimi m baba Alhaji Zimbo, o ni yɛla, polo ŋɔ maa m baba polo n-nyɛ li, a baŋ la abo, dinzuɣu n yɛn yɛl a mi, a kpɛhi ma nini yuui pam, a mi yi tilindi ma, nyama M po Naawuni zuɣu, a yi tilindi ma, n ni lab a katiŋa pɔhim ni ka shɛli polo. A wumiya bo? Ti ʒi kuri ka a kpɛhi ma nini. Naawuni zuɣu zuɣu nyɛma di niŋ la abo shɛtɔɣani. Mira! Naawuni zuɣu yaa di niŋ la abo shɛtɔɣani. Biŋkɔɣili ŋɔ paa. Ni ŋuna o ni yɛli shɛm maa, ni kuli yiŋa ka yi lee nya taba polo maa yɛltɔɣa yi naai, ka n je ni n da polo ka di ti mali shintɔɣani di puuni. Ka n ka ni yɛli shɛm, bɛ pun saɣim n liɣiri, dinzuɣu ni paai yiŋa. Di bi niŋ nyini ti shikuru ka a bɔbi ma m-po ba fara lala ʒi zuŋɔ ŋuna a kpiya n-yɛn ni bua hali n-ti bi lan nyari a ka bura. Man namba, man namba, man namba. Biŋkɔɣili ŋɔ a namba n-nyɛ bɛ? Chama! Nyini Naawuni zuɣu a ti lan ko n-luhi mi ka za zuɣusaa. Wai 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 wai. A nyini. Bɔɣa ni tooni. Eh? Nyini n pun Naawuni zuɣu a nimbili n yɛn nya. La ilaha a ni baŋ ni kaman binshɛɣu n pun Naawuni biɛrim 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 kamna kamna man bɛ mira nyini man bɛ mira kai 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 so sara so sara so sara. Come now. Jomoni. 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 Dobo. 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 Kai, kamna, kamna, man biya mura. Ai, man biya mura. Allahu Yaba sani. Yaba ma. Yaba ma. Yaba ma. Yaba ma. Yaba sani. Yaba sani. Yaba sani. Na wumda. N ba pira nyama Naawuni zuɣu a chɛ ka wari gbaŋ pam domin din chɛ ka yɛn na chɛ ka wari gbaŋ ŋɔ maa bini maa ni kuli niŋ ka di nyɛla din chɛ ka n daa bi tooi yɛli shɛli maa nyɛla n ba ni daa chɛ ka n po pɔri shɛli ŋɔ maa din daa chaɣ m bi tooi niŋ mina mina shɛli a mi daa bi niŋ binshɛɣu a daa bi po Naawuni a bi niŋ shɛli ninkurigu mini lan nya ka di kuli niŋ lala maa hali ni zuŋɔ Ka nyin kul bi yɛli ni chɛɣu gba kul niŋ minamina hal shɛli n ku ŋma shɛli di chɛ ka di chɛ ka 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 wari gbaai ma. Ɛhɛn, maa dimbɔŋɔnim ŋɔ maa zaa, dim shɛli din be bɛ niriba ayi maa sunsuuni ŋɔ maa, a ni nya o so n-duuma Naawuni zuɣu, di bi kpi ŋun maa, ka a nya ninkurigu nya m ba piri nya ka yɛlli ŋɔ ti kul niŋ ka nyin kul bi lahi yɛli binshɛɣu hal ni zuɣu ka ti kana ti bɔri ni ti liɣiri ka. Nyama, di yɛri ŋɔ maa, a ni yɛri ŋɔ maa naai zuɣu n pun ka a lan tuuri pahiri maa. Amaŋmaŋ nyɛ n kpaŋmaŋ bini ŋɔ puuni. Man gba yi di bi bɔri dundoya ayi ŋɔ maa naŋgbana kana ti niŋ zaɣ yini, n daa naan ku chaŋ. Amaa a yi teera, n daa yɛla ni daa chaŋ o ni daa kpuɣi karante Alhaji Zimbo ka n yɛri maa, n karima ka ti shɛli. Ka a so ka o daa kariti ma maa, to din di bi galim. A gba yuli ma asaraachi maa, o ni ŋmaagi asaraachi maa ti ti shɛm ŋɔ maa, to dina n-yiɣisi m biɛli gba suhi ŋɔ maa. Ehe, to a nya din kana shɛm. A mi gba zaa mi ni a daa po shɛm maa, a bi mali walla. Wula ka nira yɛli ni a pom ŋɔ? A mi mi ni bia maa nyɛla a suhu ni gooi, ka a bi tɛhi pɔi. Maa mi ni kaman di daa nyɛla kaman n daa tɛhi ni kaman ti yɛn yila nti yɛn zula tam nyaaŋa pɔi ka labina. N daa na yɛn ni a di po pɔri ŋɔ. Naawuni m ba piri a duɣiri ni. A duɣiri ni a na kuli ʒiya nimaani ti ka o yɛli ma maa, n daa mini la ni lala yɛtɔɣa ka o yɛn yɛri ma maa, eh, n daa mini la ni lala yɛtɔɣa ka o yɛn yɛli ŋɔ maa, ka n daa shiri mini ni lala yɛtɔɣa a tɛha so n daa naan po n Duuma Naawuni, eh, hal n daa naan tooi pom pa gba bɛ ti yɛri Naawuni, eh, Naawuni. Wato a yi zaŋ o mie ma ni man tahili, a ba zaa kpahi niŋla a din ŋun ŋuna Naawuni zuɣu a tirila jaangbee dihi maa, domin m mali n kpaŋdi m maŋ pini ŋɔ puuni. Mani m po ti ni kaman bini ŋɔ zaŋ di naba ayi zuɣu, dama mani m mi kaman din yɛn sɔŋ ti zaa sɔŋ ni shɛli. Dundoya ayi ŋɔ maa, m mi ni kaman di di bɔrila kpaŋsibu ŋɔ maa bee ka laa, ka n kpaŋ m maŋ ka leei kpaŋ m maŋ kpani shɛli ŋɔ. Garaani zuɣu mani lan bɔri binshɛɣu a sani gba a ku ti ma m-bala maa. Eeh! Wula fini yaa? Wula fini ka a bɔri ni a yihi ma? A gba mi ni kaman bini ŋɔ maa, m po Naawuni zuɣu, din yɛn kpaŋ ma n-nyɛ zaɣ yini, Naawuni zuɣu a ba zaa ku n kpaŋ m maŋa. Eeh! A gba mi ni kaman a sirachi ŋɔ o gba ni ŋmaari ŋmaari shɛli ŋɔ maa, a mi ni kaman di ni yiɣisi n-dɔɣi kpɛm suhu ŋɔ maa nyɛ bɛ ee ka chɛ Naawuni zuɣu man ŋun man je kaman ŋun maa zaa ni ŋun maa di saɣim la niri yuli Naawuni man je yɛltɔɣa di kuli ka di man a yɛn a yɛn ŋmaala nim ta ka ŋun bɛ M ba pira Naawuni nya A shɛ ku yiɣisi sɔŋ o ka lan kuri maa su niŋ n daa kurimi. Fozia. Naam. Na yoyo di chɛ ka alashi yina ka anabi naagi. To ŋumiya m ma. Mom. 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 Bere bala. A tɛra yi. Ai wula. Ai bere bala. Bere bala. A tɛra yi nyɛriga. Ai a tɛra yi nyɛriga. Kuy salama ba. Kuy. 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 Bere bala. Bere bala. Bere bala. Bere bala. Sisto. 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 Ka wula. Sisto. Ka tuzo paɣa ni viɛli Wula wula a tɛra yi. Yaa yi gbuni shɛŋa. Eh? Ka ni yi gbuna nyini yɛn nyɛli. N jɛli nya wula ka a ni gbuni shɛŋa. Wunam! Wunam! Kai, afa gafa! Eh? Alhaji. Kai! Ka bɛ yili ŋɔ ka n yɔra la kara ka a dira dira n niŋdi a noli ni gbag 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 nyɛ maa puli ni bɛ shɛm nyɛ maa mama ni shɛli shɛm ni daa zaŋ a yi wata kuli jibali na ŋɔ ka a daa bi a daa ŋmanila bi diribi mɔŋda ka zaŋ na ti niŋ yili ŋɔ n dihira ka yɔra ka a di ka a puli niŋ putitali ka a ti ʒiya ka bi gbaagi n dapali ku wunam di kuli niŋ ma mi ka go di kuli ʒii ma mi n ti yɛn yiri n ti yɛn yin yina la di pun kana lala di pa taali a ku ʒimi a bi niŋdi binshaɣu a bi niŋdi shɛli di pa taali ko lana ka a doya bɔɣa gula di pa taali ni tum tuma taa ni tum tuma a ni bɔri shɛli kam ni tumli taa to di pana a bɔhila biɛri a ku lan be n yili ŋɔ Alhaji pahi suɣulo Naawuni gafara ni yihi takahi maa daa m mini Alhaji Zimbo ŋuni n-chaɣ looya gbaɣinli kana ti tumdi a tɔŋɔ maa amaa Naawuni gafara nyin dee ni zaŋ ma yi kɔta kuuli jibaali ŋɔ na m mi ni chaŋ ti niŋ man pushing tak Naawuni gafara niŋ lala ni kuli ti a bi niŋ lala ka nyini ka ni tumli ti Alhaji. Ah! Viɛɣu viɛɣu ti kula baaka isi pachi. Shakira! Shakira! Ni kana maa yaa man kamina ni ti zaŋ ka ti zo n-yi yɛli domin ni yɛri maa dimli maa ni beni ti paai paari shɛŋa maa m mini a zuɣu ka di bɔri ni ŋɔ maa to zuɣu ti zo bin baŋ ni yɛla maa nimmohi m-bala maa ka niŋ naŋgban yinga. A ni shiri yɛli shɛli maa yɛlimaŋli n-nyɛli ti zo di so din maa dimli shɛli din beni maa din kuli ku a tizɔbihi maa maŋ na ka saha ka di gbaai ma ti dama hali ni zuɣu. Ti bi zɔra ka yɛn be yili ŋɔ Naawuni zuɣu dimli maa ni tim pii ti gba zaɣ yini. Ti yi zo bɛn baŋ ni yurilim ŋuna di ku bela biɛhigu shee ka chɛ sujee. Ti cham. Di zoya, yi yɛri shɛm maa zaaha, di zaa beni tibili ni n wum li. Di zuɣu miriya ti zo. Nyama, bini n-yɛn di a mini a paɣa maa zaa. A paɣa maa, o lɔhimi ʒiya maa, puu ka o mali maa. Puu ka o mali ʒiya maa. Di zuɣu miriya ti chaŋ shɛli. Dindee ni niŋ ka Naawuni na chɛ, Naawuni na bi deegi nyɛvili ka chɛ ma dunia yili ŋɔ ni baŋ ni yɛn niŋ shɛm. Ka daŋ maa, ka yɛtɔɣa maa mali. Di zuɣu wummiya n yɛtɔɣa. Bia maa ni yul o hal ka o ti dɔɣi. Bi so yɛn dɔɣi maa, a bi mi mi lala bia maa ti yɛn yiɣisi na m-mali shintɔri shɛli din be tiŋ maa ni n-zaɣisi naabu hal ni zuŋɔ ka di na kul nyɛ m ba yaa mali maa. Bia maa, bi so yɛn dɔɣi maa, ŋuni yɛn yiɣisi na n-kuli lala shintɔri maa. Di zuɣu miri ka a zaŋ o chaŋ shɛli, chɛl o ti ma ka yuuni ma. Naawuni ŋun be ni chɛ nyɛvili ŋɔ, inshallah, n yi bi mali yɛtɔɣa maa ka naan kpi ka mali, di zuɣu miri ya ti chaŋ shɛli. Di zuɣu wummi yɛtɔɣa maa ti kpɛm binshɛɣu. Alhaji Sambo, a ku kana ti niŋ n suhi aduwa n-ti bia maa n-su n-chɛ ka Naawuni rahima be bia maa zuɣu. N yabina ka a ti moli jiŋli niŋ bia maa tibili ni a yaaŋa maa bɛ ni dɔɣi a yaɣ shɛm maa. Maam. Naam. Ma bia maa n paya ninvuɣu so ŋun yɛn moli jiŋli niŋ o tibili. Din chɛ ka n ya yɛn ku moli jiŋli niŋ bia maa tibili ni, bia maa o ni chaŋ ti yi zuliya shɛli maa bɛ nyɛla n dim zaɣ titali. Di zuɣu bia so bɛ ni dɔɣi maa Naawuni zuɣu o gba nyɛla n dima. Di zuɣu man pala ninvuɣu so ŋun yɛn m bo Naawuni rahima ni n niŋ bia maa na. Naawuni zuɣu m ma maa n ku moli jiŋli niŋ o ni. Ah! N ku saɣi lala. Alhaji Zimbo n bɔri ni n yɛli teemi ni a yaaŋa maa ka yaan so m pahi lala a yaaŋa maa ŋuni nyɛ a yaan tuuli. Di zuɣu a niŋ a yaaŋa maa m baɣa ka a yaan shɛba zaa bini doli nyaaŋa lala ka a yɛn niŋ ba. Di zuɣu yulimi n yɛtɔɣa maa ka pahi suɣulo ka yiɣisi ka ti kpe ka a ti moli jiŋli niŋ bia maa tibili ni. Awumiya boo? M ma Naawuni zuɣu kayi. Paɣa n-suhil o alahiʒi yulimi ni dɔɣi la zuɣu ka yiɣisi wummi yɛtɔɣa ka yiɣisi ka ti kpe ka a ti moli jiŋli niŋ bia maa tibili di zuɣu yiɣisima yiɣisima paɣa n-suhil a ti kpemi ka a ti moli jiŋli niŋ bia maa tibili yiɣisima. Kai! Kai! Ma, n nyɛ binshɛɣu a ni bi nya. Pumpɔŋɔ maŋmaŋ baŋya ni kaman ni tɛhi tɛhi shɛli maa di tum tuma. Bia maa nyɛla n dim zaɣ titali n-ku moli jiŋli maa. Paya ŋun yɛn moli jiŋli maa. Allahu Akbar Allahu Akbar Allahu Akbar أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله Ay kali dabba dayi Bihi ka n zaŋ pua ŋɔ tuhi Kai! Pupo! Ka n baŋ ni n tɛha maa di pa tum tuma bi so bin dɔɣi maa ka n lihiri o ni dim maa di shiri niŋ ya maa di ti niŋ ku bia maa ka yɛltɔɣa maa shiri niŋ yɛlimaŋli bia maa o shiri nyɛla ninvuɣ so ŋun yɛn pahi n dimba maa ni di zuɣu ni di o nyɛvili ka dimli maa ŋmaai. Ai! Baaba bia maa ŋuna a ku tooi kuli A dɔɣi ti mi ni a zaŋ ti ŋmɛri nyɔɣu dahin shɛli, ka n gba dɔɣi m bia maa ni zaŋ o ti ŋmɛri nyɔɣu dahin shɛli, ka wula zuɣu ka a yɛn naan yɛn ku m bia maa ŋuna a ku tooi ku a chɛ o kubu? Doo! Gasa! Bɛ di ni kari bia maa nti gbaag o na ka ti di o nyɛvili, ka di limli maa booi. Darigi o na. Ndo, ti chama. Chaɣ zilim ma, chaɣ bɔɣa maa zilim. Hey! Hey, doli yoma! Bɛ ni zanzaya shɛm yi bi zɔri Naawuni ka Alhaji Zimbo ni yɛliya ni yi kum wundabili maa ka yinim ban zaya ŋɔ ka shiri ka ni di wundabili ŋɔ nyɛvili to wundabili maa ŋun ni faai amaa yini zaɣ yino kam yin kɔŋ yi nyɛvili. Yinima n dabi yaŋa yi gba yi kaha n kahi yini zaɣ kpɛɣu yin tooi zabti yini yɛni kama tini nyɛma n po na to tini din gari dini yi wuya bo tini din gari dini yi pɔri pɔri pam ka ka ti yɛ yɛli tɔ shɛli yɛri maa yi mi ti nyɛ ninvuɣu shɛba eh Hey, zɔri a nam maa maa zuɣu yi yɛri yi yɛri binshɛɣu din nyaŋ yi yaa yi di fiila shɛli din nyaŋ yi yaa yi bi zɔri dabiɛm yi ban bɔŋɔ zaa yi mini alahichi zii ba yi kani Naawuni zuɣu yinim ban ʒiya ŋɔ yi mali karimbaani ni paa suŋɔ maa yɛtɔɣa ka yi zaŋna ti bɛn mali bara maa bee? To di nyɛ lala, ti nyɛla ban yɛn zaŋ suhu maa labi ka ti guui tab dɔtali kpɛŋ ŋɔ. Doo, na chama. Mansoor zom Naawuni zom Naawuni. No, Hey, Shakira! Zaŋ bia maa na ka n ti o nyɛvili. Bia so a ni gbubi ka chandi a bia m-bala maa. Lala bia maa nyɛla n dim zaɣ titali. O bɔri ni o di n nyɛvili, di zuɣu chɛya ka n daŋ ti o nyɛvili. Bia so a ni dɔɣi maa, n nabi n dim zaɣ titali m-bala. Yo ma ni kuli lihi o tum o dɔɣim dali ka n baŋ ni n dim m-bala. Di zuɣu chɛya ka n ku bia maa. Baba bia n-saɣi. Hey Shakira! Hey Shakira! Zaŋ bia maa na ka n di o nyɛvili. Baba bia n-saɣi. Bia so a ni dɔɣi maa nyɛla n dim zaɣ titali. Bala ka a kum mini bia maa. Hey Shakira! Baba bia n-saɣi. Hey Shakira! Bala ka a kum mini bia maa. Hey Shakira! Hey Shakira! A nyɛvili gba kani ni ku a mini bia maa zaa. Zimbo! Zuŋɔ dabisili maa zuɣu ka n daa pun yɛra yaai gɔra nyin shɛm a kahiŋgi gom maa. Ka chɛ zuŋɔ bɛ n-kpuɣi a zaɣ kpiŋ. N-kpuɣi a zaɣ kpiŋ kpe. Alahi Ziba, tɔ n tiri a lahibali ni a baŋ ni nyɛvili pun chaŋ la chiyaama daba ata ka a na be dunia ni maa. Tɔ di zuɣu m bɔri ni n yɛl a ka nyin maŋmaŋ lan kpalim ʒiya maa, a nyɛvili pun chaŋ chiyaama long time. Tɔ a yɛn baŋ ni doo n-nyɛ ma. N nab shɛhi kpɛla n ni. Naawuni gaafara kpe ma zuɣu ni ka bi lab nyaŋ a. Tɔ yi kpe mi nuu tabili ma. Abdulrazak yiɣisima yiɣisim ka n ku baɣa ŋɔ bo ka a bɔri kpe? Baba m be n yiɣisi m be n yiɣisi zaŋ ku ma. A bi mi ni ti dim m-bala ŋuni n-ku a biɛli a biɛli m-mɔri ŋuni n-ku o ka lan ku a tuzo Wunnam ka zuŋɔ ka nyɛ yihi dabi ŋɔ nyɛvili ka a kana ti dooni a. A bi yiɣisi ni zaŋ ku a yiɣisima. Ya zaŋ ku ma a ba yi binyahari ŋɔ Naawuni zuɣu di yuya pam ka di na bi kpiri o maa. Hal ti daa niŋ Muhammad sallallahu alaihi wasallam o daa malila timba amaa diraji ka ŋɔ maa. Di zuɣu a ku bɔra nyi zaŋ ku ma. Man kuma din gbaai ya saha bi niŋ binshɛɣu yayi. Ya bi niŋ shɛli. Biliɛɣu ŋɔ maa, ya biliɛɣu ŋɔ maa, eh, a yi ku alahichi zimbu ka bi ku biliɛɣu ŋɔ baa maa bi niŋ shɛli. To di zuɣu a bɔri a suhu maa nyin ku ku ma ka ku alahichi zimbu ka ku biliɛɣu ŋɔ maa ka a suhu naan maɣi. Eh, n zuɣu a mali karimbaani, a ku yiɣisi, a ku yiɣisi ka n naag o balibu. Bɛ di zuŋɔ nyɛvili ka a kana ti n chirisiri ma, eh, wula ka a kana ti chirisiri ma? Abdulrazak a bi wumda? Hey, Baba! Ni ku bilaɣi maa ka di ma dilahi maa zuɣu ka yi zabi maa, to ni ku o ka di naagi. Abdulrazak ti kpuɣi bia maa.